keu Palestina hana mungkin. Ingat ya. Kadang tanyoe na péng biôk hana mungkin tabantu Palestina cit keu beulanja tanyoe. Untuk tajak muprang keudeh bantu Palestina hana mungkin. Tapi setidaknya kakak, ka han tabantu syedara tanyoe nyang na di Palestina, bék tabantu musoh daripada musoh daripada syedara tanyoe nyan untuk mereka membombardir daripada syedara tanyoe di Palestina. Makna jih peue? Cobalah sedikit demi sedikit kita coba agar peue mantong nyang na kaitan ngon Israel adak jeuet tapiôh bloe. Ngon nyan mantong, ka han tatulông bék tabantu awak poh syedara tanyoe. Nyoe malam nyoe aqua ka lheueh tabloe jieb ju, hana masalah. Enteuk bék hana jieb, rugoe. Nyoe bak ka lheueh tabloe. Matuku na teupeu jieb nunggu, enteuk takalon lé. Nyoe sabab na iu. Dak jeuet kalau bisa, kalau bisa. Ka han tatulông syedara tanyoe ideh kakak ibu. Bék tabantu ureuëng nyang tukang poh syedara tanyoe. Nyan mantong. Nyan mantong. SDM, produk Israel. Milo, ata awaknyan. Daripada jieb Milo, dia susu, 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 susu. Ah, dah. Susu coklat, sama aja ngon Milo. Ration Flake, ya. Cek pula. Kemudian peurunoe bak aneuk-aneuk tanyoe kakak beusayang keu Palestina. Watée jak bak Indomaret dak jeuet peue nyang galak aneuk tanyoe geupeugah na Israel. Beutudong aneuk tanyoe geupeugah Israel nyan. Han lôn nyan mak. Meunyoe aneuk ka ék tapeurunoe lagée nyoe kakak, insya Allah aneuk tanyoe akan sayang kepada saudaranya di masa yang akan datang. Lagée nyan, ka han ék tabantu, ka han ék tabantu, bék tatulông musoh nyang tukang peuhanco syedara tanyoe nyang na di luar sana. Lagée nyan. Nyoe malam nyoe nyang ka na aqua jieb ju. Ha, lagée nyan, cuba ka lheueh tabloe. Ka lheueh tabloe, dah hana tajieb dak enteuk kan? Dah hana tajieb umpama jih. Cit ka lheueh péng ideh, lagée nyan. Singoh kalau bisa. Singoh kalau bisa. Bék lé. Kalau bisa. Oh, kamoe hana bisa, Teungku. Kamoe kon bantu Israel, Teungku. Kamoe niet jép aqua, Teungku. Ah, bloe ju, bloe ju, bloe. Bloe. Main cuman mengajak mantong, cuman mengajak. Dan lôn nyang kutanom cit bak aneuk-aneuk lôn di rumoh. Nah, ya. Lihat produk-produk Israel nyan kalau bisa, dak jeuet kalau bisa. Mari sama-sama. Setidaknya watée geutanyong lé Allah singoh di akhirat, bagaimana perlakuanmu ketika Palestina dijajah oleh Israel? Ya Allah, lôn bantu hana ngon peue, ya Allah. Lôn jak muprang keudeh hana mungkin bék kumat beudé-beudé angén hana kutu'oh mat. Nyang na, ya Allah, produk-produk nyang awak Israel po, ya Allah, lôn hana lôn bloe, lôn peuhareuem bak tuboh lôn, ya Allah, agar supaya mereka tak menyerang saudara-saudara saya yang ada di sana. Pepsodent, ata awaknyan. Pulang. Pepsodent. Lifebuoy. Pakai Sensodyne, Sensodyne. Sensodyne. Ujoe lah, ujoe lah kakak ya. Ujoe tatanom rasa sayang bak até nyoe syedara. Nyoe hana lôn paksa nyoe. Kon lôn paksa beuleue nyoe, nyoe panitia nyoe hareuem huköm macam dekat. Kon, tidak. Tidak. Nyang ka lheueh geubloe lé panitia, jép sama-sama hana masalah. Sebab hana tajép dah kali dah. Péng lé tajok. Ukeue. Dan awak-awak nyang meukeudè, adik-adik nyang meukeudè, abang-abang nyang meukeudè. Kalau bisa, bang, kalau bisa, bék tamita laba di ateueh derita saudara kita di sana, bang. Bék biôk rayeuk laba bang syedara tanyoe nyang maté deh, nyang hana mupat mak, hana mupat ayah, bu hana teumé pajoh, ie hana teumé jih. Dak jeuet kalau bisa ukeue-ukeue nyoe singoh, peue mantong nyang tamong dari Medan kalau bisa. Kalau bisa. Kalau aqua gantoe ngon Cleo, aqua gantoe ngon, kon na, ie aqua tanyoe kon na kan? Ie peue nan ni? Ie mon? Ie tanyoe. Dan na ie laén, agak laén rasa teungku, leubeh mangat, leubeh gét laén rasa. Supaya mangat rasa tanyoe di akhirat singoh daripada mangat rasa, ancu rasa tanyoe di akhirat singoh. Geuh na. Dah ya. Lôn cuma mengajak dua pak yo, masalah patéh ngon hana patéh. Hanya hana, nyoe kon urusan lôn, kon urusan lôn. Mari sama-sama kita, sama-sama taboikotlah biôh-biôh. Taék dah usaha. Ilôn teungku nyang na, teungku jinoe sabon, teungku kon nyang na sampo jinoe, nyang na di rumoh jinoe teungku kon nyan mandum Pepsodent nyang raya kubloe teungku kon ka lheueh kupakèk teungku. Kiban nyang ka na peuhabéh. Bèk enteuk bak tacok Pepsodent kah ka tangkurak kah ha. Tacompok ju inan. Kon lagèe nyan, nyoe ka lheueh tabloe. Nyoe nyang gohlom tabloe keu nyoe. Tak jeuet bèk lé kalau bisa. Dah, hadirin kaum muslimin dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Taala, biôh teuk sebab jilèe boh teuk. Nyang keudua, ureueng nyang hanco pahala, ureueng nyang hanco pahala puasa tu ghibah. Nyang keulhèe peue? Namimah, adu domba. Nyoe adu domba jinoe, bang. Ini keren adu domba sekarang. Hana meusti teubiet dari lam rumoh, dari lam kama bisa taadu domba gob jinoe ngon HP, media sosial. Betapa banyak abu-abu nyang dibanci lé gob ngon sabab buet tanyoe. Padit ramé teungku-teungku hanco jinoe ngon sabab buet tanyoe. Padit ramé syedara tanyoe nyang teubuka aibnya ngon sabab jaroe tanyoe. Nyoe adék-adék lôn tuan, kalian mengetik sekarang dengan ibu jari kalian. Ibu jari kalian akan kalian pertanggungjawabkan di hadapan Allah nantinya di akhirat. Ingat, media sosial, meunyoe gèt tameu'en, insya Allah gèt, meunyoe hana gèt, mupalek tanyoe singoh di akhirat. Nyang beugèt-gèt nyan, bèk na adu domba. Jak bak sinyoe mupaki sinyoe, peugah bak sinyoe mupaki sijih, kemudian peusalah sinyoe, peusalah sinyoe, jok mupaki gob. Dah. Kemudian nyang keupeuet, mangat bagah jok mangat bagah tawoe. Nyoe ka teulat, oh. Nyoe cit ka geutik, ka wajéb woe. Bila habéh nyoe lé. Nyang keupeuet. Nyang keupeuet, wal yaminul ghumus, sumpah palsu. Bak budok lôn kon lôn. Tapi nyang kon sumpah. Nyang sumpah dak, bak demi Allah lôn kon lôn tukang cut. Ah, nyoe sumpah palsu. Meunyoe bak budok lôn nyan hana kira sumpah. Nyan sulet. Halo. Kupipet ka lheueh. Peue lom gadang, oh. Oh, cik, oh. Nah? Wal yaminul Wat, nyan tu adik-adik nyang muda-muda ni. Wan nadhru bi syahwat, pandangan dengan syahwat. Takalon ngon syahwat. Jinoe HP. Nyoe adik-adik nyang gadih-gadih, ibu-ibu lagèe nyan, cit kakak-kakak. Jangan kalian pakai pakaian yang ketat. Bèk ngon legging awak nyan teubiet bak keudè. Bèk ngon bajèe awak nyan teubiet bak keudè. Di kamoe maté laén. Di kamoe dahèk kamoe trok meunyoe nyan deuh ho teubuka. Mata kamoe gurèe. Di kamoe nyang bisa kamoe peuteun awak nyoe peulikak-peulikak paki. Tiga teuma kamoe kheun astagfirullah nyang keudua, hana lé. Astaghfirullahalazim. Atubu ilaih. Takalon mantong jih. Nyan hana lé, astagfirullah mantong jih, mata keunan ju. Astagfirullahalazim, astagfirullahalazim. Ya. Makanya adik-adik jaga aurat kalian. Ngon bajèe nyan bèk awak nyoe teubiet. Ya. Ngon daster etno sapai, etno. Kok meulagak putéh saboh? Teuta garui beudôh habéh. Nyoe kon masalah nyan jinoe, kon masalah garui beudôh habéh. Masalah aurat kalian kami menengok nanti. Nah, adik-adik yang main-main HP deh, geuhnyan cit. Ada kadang foto-foto yang tak senonoh, yang tak sesuai, yang membangkitkan kemauan kita nantinya, nyan kiban cara tuku scroll bubagah. Benar scroll-scroll, uma, tulak yo tu. Itanyoe kadang-kadang kon ka lewat tapeutron lom. Nyan duek anco nyoe kan. Nyoe dak jeuet peuteun, peuteun yo deh. Peuteun. Peuteun yo. Astagfirullah. Astagfirullah. Ya. Nonton pada Palestina mantong. Akhirnya, wan nadhru bisyahwat, memandang dengan syahwat itu juga tak baik adanya. Abang, bapak, ibu, tuan ban bandum yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Taala. Itu nyang keulhèe, geukeulhèe Ramadan bak Allah Taala, "Ya Allah, sebahagian kecil dari umat-Mu, daripada hamba-Mu, ya Allah, umat Muhammad, yang menerima-Ku dengan lidahnya, kemudian menerima-Ku dengan hatinya." Tok, yaitu ureueng-ureueng yang menjaga batal pahala puasa dan menjaga batalnya pahala puasa. Makanya lam buleuen puasa nyang mangat ci éh. Nyang puasa ukeue nyang mangat ci éh. Bèk teubiet-teubiet. Sebab meunyoe taéh ngon soe? Hana. Hana ngon soe. Atau bèk taéh, ilahan tanyoe. Hana ku takheun keu gob. Beungoh éh ju, cok uroe beudôh. Manoe teumanyong leuhô, éh lom. Beudôh asa teumanyong asa, teumanyong asa beudôh lom, éh lom. Dua. Ka watèe buka beudôh. Rahabah buka. Tak tahu, eh? Amah. Hanya cakap. Oh, Teungku, meunyoe kamoe éh, Teungku, lam buleuen puasa, Teungku, peue pajoh lé aneuk inong kamoe, Teungku? Maka mulai dari inoe supaya na teupeue pajoh. Nyoe mulang-ulang lôn keunoe, mulang-ulang supaya aman lam puasa. Tanyoe nyoe le karu lam buleuen puasa nyoe kakak abang tok karena beulanja. Meunyoe na beulanja, dak taéh tanyoe agam hana karu lé inong. Tenang awak nyoe. Yakin awak nyoe. Maka mulai dari inoe, mulai dari inoe. Mulai dari jinoe, buleuen Syawal nyoe. Maka teulat beu. Woe inoe deuk atau singoh beungoh, jak ju bak keudè, bloe céléng saboh, céléng iték, céléng iték. Céléng, céléng iték. Tahu céléng iték? Céléng bebek. Tuléh ju bak céléng kan, céléng Ramadan. Peue wajéb bak tanyoe pasoe 10 ribèe siuroe. Wajéb. Hanjeuet that. Kalender guna saboh. Uroe nyoe na péng 250, cok 50 pasoe guna centeng di kalender 5 uroe. Man bak gata centeng 5 uroe Teungku, berarti meunyoe ka leubeh 5 uroe, céléng mutang bak tanyoe. Meunyoe ka lewat 5 uroe hana tapasoe, berarti tanyoe mutang bak céléng. Tinggai peugah bak céléng, nyoe hana péng nyoe ka sabai lé. Na péng ukeue singoh 300, cok 100, pasoe centeng 10 uroe, peugah bak céléng, nyan kah mutang bak lôn, nyan kah. Lé nyan jih, bak inong peugah jih. Nyoe céléng Ramadan, ikah meunyoe na leubeh bloe ukeue ka pasoe jih biu-biu. Bak aneuk kah nyan cit, ikah nyang le tu jajan ka pasoe sigoe-goe. Peugah bak inong tanyoe, nyoe peue mantong keujadian di rumoh tanyoe, boh udeb, boh maté, boh peue, boh peue, boh awak bank jak lueng keunoe-keunoe, jak intat surat jak keunoe. Boh awak bank trok u rumoh tanyoe, nyang céléng nyoe bèk buka. Adak maté lôn, maté lôn sigohlom trok puasa ukeue, kupeuingat bak kah, kuwasiet bak kah, bèk kaplah. Keucuali maté kah. Sebab meunyoe maté inong, ni buet jujur ya. Kamoe meunyoe meuninggai inong nyoe hana guna péng kamoe, kalian segala-galanya bagi kami. Keupeue péng inong hana? Singoh. Nyoe kan 360 uroe, 10 ribèe siuroe, na péng 3 juta 600. Na ipasoe lé inong tanyoe biu kadang bak uroe-uroe laén. Meunan malam mak meugang puasa ukeue, tinggai ho inong tanyoe. Macam ni. Nyoe ka duek. Ka tôp ulèe biu, anco dah ho ka. Peue bang, potong bebek angsa tanyoe malam nyoe. Kah mat iku lôn mat ulèe. Meuleukék mati kuning. Tinggai cok peusapat, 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 ka habéh dah peusapat, tinggai biléng. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Ui, assalamualaikum. Inong ni kalon. Meuteumé péng 4 juta 800, umpama. 4 juta 800, habéh 4 juta 800. Tamat jaroe inong tanyoe, takheun jih bak inong tanyoe. Nyoe péng kamat ikah, kah tukang beulanja. Nyoe beulanja puasa. Bèk ka peukaru lé lôn. Lôn keuneuk ibadat. Lôn puasa nyoe reuncana lôn keuneuk kupuasa bandum. Puasa likot meusiuroe hana kuteumé puasa gara-gara kah. Nyoe lôn keuneuk jak taraweh bupah, keuneuk kupuasa, keuneuk kuéh-éh puasa nyoe. Nyoe péng 4 juta 800 tanggong jaweueb kah dan kiban galak kah. Pokok itu puasa, titik. Nyoe lôn keuneuk éh, bèk ka peukaru lôn. Nyoe lagèe nyoe tajok bak inong tanyoe, tinggai dah peusan saboh. Ilôn pokok jih seupôt uroe Samsu Black saboh. Ata meunyoe hana nyan karu ujong-ujong jih. Alah, parah dewa. Nyan dak taéh dari beungoh trok seupôt bang han beungèh inong tanyoe. Ibu-ibu, kalau lagèe nyoe cara geujok péng bak di lakoe nyoe untuk beulanja puasa, lakoe nyoe, na beungèh bak nyoe? Na deungoe? Kamoe nyang penting money. Duit. Hék kamoe hana masalah lah. Bak nyoe, yu. Lagèe nyan. Tapi meunyoe péng dan beulanja han éh buet nyan ka ék kana roti. Dan tanyoe bang meunyoe na beulanja lam buleuen puasa nyoe kon ibadah mangat. Hana beungèh-beungèh nyoe. Lheueh meubuka rukok sikat até TV nan, yo, kacok kok ya. Pat TV. Hana yah, bak mak ka katanya. Mak rukok yah, bak mak lah mak tuwo mak, mak kat dau. Nyek-nyek dak kah, dari awai dah peugah saboh teupeu. Enggak lah kan? Nong tanya belum. Duit nah. Kalau dak tarawih mangat hana pikiran. Allahu Akbar. Bom. Tapi kalau péng tan keureuja han tajak taraweh, ék mangat tu. Allahu Akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Tiba bunga hukum kita keureuja. Nyoe inong ka tincu aja jua bak. Ka 3 minggu baru gom tapi nyoe buka, baru gom tapi nyoe buka. Alah, cinta ulôn ya Allah. Pot lagi keureuja teungoh bunga. Di awak jih nyang na péng tanyoe bak jih bumati hai tem bayi lagèe bintang tinggi tu mah awak. Ka kureueng takheun, dalam seumayang takheun kureueng. Nyan di kureueng jih takheun tu, seutôt takheun, keu teungku imum. Teungku imum meulihat sampôh itu mah. Ka keu teungku. Gob nak tanyong pekerja bang ada tubik, anak mangat tuan tanyong likot. Nyan meulihat sampôh itu mah hana ureueng laén. Fatihah dia cerita. Ayat panjang-panjang dah, ayat tutup ni. Keu teungku, tapi meunyoe teukeudi umpama jih tanyoe na beulanja cit lapang, jeuet lapang. Tawoe rumoh muka inong jeureunéh. Hana iju lagèe muka baneng. Ya, ya. Cobalah, coba. Sebab permasalahan yang paling le lam bulan Ramadan tok karena beulanja. Laén hana. Dan nyoe takoh ilèe supaya tenang batin tadi. Cara jih nyang lagèe nyoe. Mulai teungoh beungoh, bloe céléng kamoe. Nyan céléng nyan som beugèt som. Bèk ureueng, iblih bèk jumpa. Pat, yue teumpat éh. Lok, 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 lok. Hanjan taté ya, hanjan taté. Mungkin brat tanyoe jinoe bang, insya Allah lapang tanyoe malam meugang jinoe. Ci ujoe kalon. Hana pati. Sebab itanyoe meunyoe malam meugang nyoe kan beulanja untuk ongkos cit kana. Beulanja puasa tinggai nyan. Nyoe teungoh lam meugang pun takeureuja tanyoe. Nyoe tapeusiap ju teungoh lam meugang untuk ongkos ngon bajèe uroe raya. Selesai nyoe. Ongkos 200 kilo. Sebab tanyoe hana ramé rumoh. Aneuk dua, inong sidroe, tuan tanyoe sidroe, tuan tanyoe hana lé gigoe. Mang ka ongkos geupeu, nyang sipak-sipak ngon lidah, nyang sipak-sipak ngon lidah, maka nang guna cit. Ha, tadong ongkos bagoe aneuk meusaboh, hana guna. Hana guna. Tuhan, tuan tanyoe ka tuha, tuan tanyoe ka tuha. Hana lé gigoe. Pacak blender ongkos ya, bukan urusan lagi. Jadi, aman. Hadirin kaum muslimin dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Taala. Cara lagèe nyoe aman dengan puasa ukeue. Insya Allah, insya Allah, aman puasa ukeue. Jadi, momen Syawal nyoe ibu bapak, dak jeuet taboh keu persiapan bagi tanyoe agar puasa Ramadan ke depannya itu bisa tenang dan bahagia kita. Enak kita melaksanakan ibadah puasa, mangat dan tenang tanyoe bak watèe nyan, insya Allah. Cara jih kiban tuboh lagèe nyoe. Paksa tuboh tanyoe dek, 10 ribèe siuroe. Tanyoe keuluwarga ubit, 10 ribèe jeuet. 5 ribèe jeuet jih, meunyoe keuluwarga ubit. Tapi rata-rata lôn, meunyoe jinoe, 10 ribèe lah, leubeh kureueng. Meunyoe na 20, gèt cit. Meunyoe na 20, gèt. Meunyoe hana 20, 10 pih jeuet. Sebab singoh beulaén tiga tajak meu'en hana sampai 200. Nyan magang karat nyoe. Tateubiet simpang peuet na cit le tak peue deuh. Jagong panggang, sate bakar, wie nyoe, wie jih, eungkot jih, eungkot nyoe. Jinoe manok hana payah tabloe lé cit, kai panggang nyan jalan. Di awak ipot-pot lagèe nyan. Tanyoe puasa. Lewat inan, ai, mangat rasa ya lagèe nyan. Inong nyang likot cit nyan, "Bang, woe tu tabloe nyan, Bang." Jeuet. Latihan doa berhabis, berhabis. Tapi meunyoe na péng lagèe bak inong nyan, kok mangat dah? Nah, enggak ya? Oh, tabloe nyan, Bang, péng bak kah, jemput bak kah, nyan urusan lôn. Sebab beulanja nyang paleng gèt kok bak inong. Sebab inong nyang paleng carông beulanja. Inong paleng carông beulanja. Kue, meunyoe tanyoe tiga bloe. Ambo nyoe dua bloe, ambo nyoe 10 ribèe, nyoe 5 ribèe, nyoe 5 ribèe. Inong ha. Dipilet hati dia ni. Dipilet. Nyang agak-agak meulekek ai cungke dia buat. Ha, lagèe nyan. Jok beulanja bak inong, insya Allah aman tu. Boh tomat aja kalau. Cara inong boh tomat. Oh ya Allah ya Karim, ulang-ulang lôn peugah. Dah kalau. Awak bloe campi rayeuk nyang kuneng ujong ai piléh. Dipiléh, sia jaroe hana masalah. Nyang bèk tu'oh kuneng ujong. Itam ujong bèk. Sebab pakon, meunyoe kuneng ujong, itam ujong, hana item lé uroe peuet uroe. Bagah bu, mulat. Tanyoe agam, main kira ju. Bang, sikilo. Dari nyan ju. Boh brok, boh putôh, nyan, nyan ju. Hana, tanyoe hana kontrol tanyoe. Inong, boh tomat, dia kata. Itamong moto boh tomat keunoe. Cayée siteungoh. Buet awak nyoe. Ibloe sikilo, 6 kilo hanco peuleumah gob. Ipicit-picit. Awak po boh teuma iju nyoe gob. Bèk teuga dak ka picit ka leumiek, ka abak leumiek, cit ka leumiek, au, ikut. Tanyoe agam hana dibanding awak. Nyan duek, nyan duek. Maka jok beulanja bak inong. Bloe bajèe, jok jak peungon inong bloe bajèe. Hai lak jén, ya. Ka paih bak mata, ka timbang bak badan, 15 ribèe hana bisa kureueng. Nyan habéh. Hana ipeuduli putôh tulok, jak keulileng keudè. Nyan ka sifeuet ureueng inong. Tanyoe kon ka lagèe nyan. Tanyoe bloe bajèe ka lom. Tamong lam keudè gob, padum jeuet bang? 300. Ya jeuet. Dua lapan. Dua seungoh jeuet. Tamah biôh teuh bang. Meunyoe jeuet dua seungoh putôh. Iputôh lewat keudè jeuet péng. Inong han. Padum? Lhèe seungoh. Hai dah. Potong 50 jeuet, gitu. Keupak-keupak ureueng po keudè. Makajih meunyoe na lambung, bèk meugah keudè jih. Lambung nyoe. Sebab kakak nyoe ibu bapak nyoe lakèe meu'ah, bu, lakèe meu'ah. Nyoe kon lôn bela ureueng meukat keudè, meukat keudè biasa kon. Kon lôn bela kon. Memang bajèe nyan meunyoe uroe raya cit ipeumeuhai meunan. Lôn awak meukat bajèe jameun, awak meukat bajèe. Kuék Medan. Kujak Medan cit, jak beulanja cit uroe raya cit dipeumeuhai bajèe. Makajih kadang-kadang ipeubloe 300, 350. Nyan mah, cit biôh jok laba nyan tadi. Tapi bèk lakèe 150. Hana iwoe péng gob. Hana iwoe péng gob. Na cuba kata. Dikeulileng keudè. Jak mita murah moh-moh bèk. Keudè jih sama, 140, model 350, keudè jih 345, kemudian 340, 350, kemudian kok murah na murah 340, ha? Dikeulileng pasaboh aja. Mucilèe apa ayah masalah. Na nyang tuwoe kadang-kadang keudè toh 340. Nyang tu. Dan prinsip tanyoe agam, meunyoe ka tanyong, sigoe ka teubiet lam keudè, malèe tabalek, agam. Tanyoe agam malèe tabalek. Meunyoe ka tamong sigoe, hana sabe, malèe tabalek, tanyoe agam. Inong, 14 goe hana malèe. Pokoknya mau demi. Cit ka lagèe nyan, nyoe geupeugöt makhluk yang namanya perempuan itu, itulah perempuan. Oh ya Allah ya Karim, luar biasa. Nah, dah. Makhluk terkuat di dunia nyoe kawan nyoe. Ras terkuat di dunia. Nyoe kai beudôh awak nyoe abéh nyoe. Lagèe nyan dah. Peue awak keudè tanyoe lakoe hana yum inong nyoe. Tanyoe kepala keluarga kok lam kakè, di rumoh kok awak kepala keluarga. Hana peugah, hana peugah. Di kala nyan. Ka bagi tanyoe, ka nasib tanyoe, lagèe nyoe cuma. Terima yum. Hana peue mita laén, ada mita laén lagèe nyan cit. Lagèe nyan cit. Paki cit terima peue nyang ka na cit. Lagèe nyan. Meuko di bidang belanja, jok bak inong. Inong carông. Meuka eungkôt awak mugè, meunyoe teukeudi mugè hana carông, meuhadap awak inong, bengkak dua goe, dua goe. Betul? Awak mugè kok carông dak aneuk leugai peuduek bak teungoh bagian geudum bumi. Ada sama tumpuk, gitu deh. 25 lah ni. Mbak be noh. 15 ribèe hana iwoe péng ka, hana iwoe péng iwoe kagèe noh. Mangat deh dua takut. Kadang-kadang bèk hana mangat awak mugè ibu sedang kata. Bèk ka peugah-peugah bak gob ka ibu 25 ribèe. Dari 25, 15 ribèe. Kali pasalang kantong 15 ribèe. Nah, iya minang. Ha? Kabeh pasalang kantong, ka tamah dua nit. Oh, lagèe nyan ka? Oh, lagèe nyan ka? Makajih awak mugè meunyoe hana timang, tameukeue dak bak awak inong, hana ibloe. Kon jinoe na bloe, ngon-ngon ipakat bèk bloe geutanyoe. Nyan teuma jahanam awak nyoe. Hana peurunoe bloe bak sinyan ada ong-ong sundek, ong-ong sundek. Itu. Kita nyoe meunyoe ka ikheun ong-ong sundek, dua goe tajak, ban dua goe payah ada ungkot nyoe. Hai dua deh. Ada gimana cara? Nyang keu jih beutapeutimang, nyoe beukeunong. Gimana cara? Nyang ka awak mugée nyang ka peungalaman cit ka. Tamah keu bang itu. Itamah, watée icok lam raga sang-sang cit agak saboh geuga. Tapi watée itarek dua neuk itu. Dua neuk itu meuleuki ban cara imat hom. Dua neuk. Tamah beuna, kureueng beuna. Maka inong nyoe keuh nyang paleng carông beulanja. Tanyoe agam dak jeuet piôh beulanja. Jok beulanja bak inong. Insya Allah, ngon demikian aman tanyoe. Lam puasa, jok bak inong, aman. Insya Allah. Insya Allah aman. Makanya abang-abang lôn tuan bandum, tanyoe lam bulan Ramadan, jok péng bak inong. Insya Allah aman. Dan kon luar Ramadan, di luar Ramadan lagée nyan cit. Tanyoe padit beulanja tiep uroe 50 ribée. Oh, na uroe nyoe pamain 600, jok bak inong. Nyoe beulanja kah untuk 20 uroe. 20 uroe paki 600 ho. Pokok carông-carông kah. Ka bloe eungkôt masin nyang 2 kilo. Dari nyan teuh ka bloe eungkôt nyang 2 dah. Oh, mungkin lah, macam salah. Nyan tong. Bloe manok jam 20 sangka. Tapi nyang bék 20 sangka, saboh sangka nyang ka bloe takot meukutoh mai rumoh. Bék ka bloe manok alek, ka bloe manok moto. Lagée nyan, lagée nyan. Enteuk na toleh curoh-curoh. Inong tanyoe, aneuk tanyoe deuh, icuroh manok, ilak inong. Tapi nyang tanyoe ka hana lagée nyan, tapi inoe keuh carông jih sidroe ureuëng inong bak dipeusamang, bak dipeutimang lakoe. Lakoe lôn ureuëng hék, lakoe lôn ureuëng keureuja. Dak jeuet beulanja nyang ijok lôn peusapat-sapat. Beulanja lôn dit-dit, beulanja nyoe dak jeuet lôn hemat-hemat, agar lakoe lôn bék meukarat dak ukeue teungoh di keureuja. Ya Tuhanku, oh nikmat Allah, bahagia. Keumudian teuget-get, oh mangat rasai. Lagée nyan. Nah ya, kayaknya dak adik-adik yang pakai ngon inong, kalian jangan cengeng. Bak nyoe peulai payah kupeurunoe ibu, ibu dak meukawen nyoe. 23, 22 umur. Idong lagée iceng-iceng nyoe. Apa ki ka bagi dah nyoe? Sebenarnya. Meupaké ngon inong tanyoe kadang-kadang. Tahu, kemudian tatamong lam kama inong tanyoe calon ho laén, kemudian ipeugah taéh di teumpat éh, peugah bék éh nyoe, éh ni. Nyan teuh nanti. Bék tun, bék teubiet dari rumoh tuan, tawoe rumoh mak tanyoe. Kiban cit, beuteutap di rumoh tuan. Pat éh, éh. Nyang teubiet bék, meunyoe ka tateubiet sigoe meupaké ngon inong dari rumoh tuan akan berlanjut keluar ini di masa yang akan datang. Nyoe pantang nyoe keu lé ureuëng tuha. Meunyoe hai bi éh teumpat éh, taéh yue. Éh yue, yue, cok anda éh yue. Beungoh singoh cit ipeugah dia Allah, éh. Sayang, éh. Oh, hana ibi éh, Teungku, lé inong lam kama, Teungku, lam rumoh pih hana ibi éh. Paki, Teungku. Mudah. Tinggai tapeugah bak inong tanyoe. Peubuet éh inoe, na rumoh kah, ho, itu katanya. Kai peugah nyoe lakoe, ka sakét até nyoe, ah. Nang keu nyoe nyang iho. Nang ka nyoe. Nang nyoe nyang bang, nyang bang. Teuka tameukawen ngon jih, peubuet na rumoh kah. Tinggai taseubut, ikah na rumoh kah. Nyoe mulod tau rumoh kah, nyoe rumoh ayah kah. Ku meukawen ngon kah, nyoe ku jak kabeuet ngon ayah kah, ngon kah, tangkuhak kah, nyenyek kah. Bék enteuk bang paké ngon inong, oh, kamoe. Cengeng kalian. Bék inong, oh, ni, mana dia? Nyala kabi. Dek kuat, oh, aduh. Ni. Jok bajée patah lantah, woe rumoh mak tanyoe. Mak nak jih nyoe ka tawoe u rumoh mak, mak tanyoe ka iteupeue aib keuluwarga tanyoe. Dah, hadirin kaum muslimin dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Taala. Bék upat. Kemudian nyoe bagi adik-adik lôn nyang meukawen di rumoh, nyang tinggai di rumoh tuan, sementara tanyoe nyoe na mak yen tanyoe na. Nyoe ingat lom. Nyoe, nyoe, nyoe. Inong tanyoe kan kakak inong jih. Kakak jih inong nyoe agam bang ni. Ya. Kira jih, kira jih. Kakak inong tanyoe nyang phon ka awai meukawen, maka tinggai jih u rumoh tuan tanyoe. Kak nyang keudua ka meukawen jih, inan jih tinggai. Nyoe tanyoe inan jih. Mak tanyoe ngon tuan tanyoe ka bak dapu. Biôk-biôk atrek u likot, biôk-biôk atrek u likot, meusambong-sambong. Nyang nangka nyoe dapu teumpat magun ka teumpat éh. Dapu teumpat magun ka sambong lom. Dia lagée nyang ka resiko tanyoe ramé aneuk inong keu lagée nyan. Tayue teubiet hana mangat. Nyang tuha tayue teubiet hana mangat. Padahai lam doa-doa beu teubiet. Keu beutôi. Keubeutulan nyang tuha dan nyang keudua batat tungang biôh. Cit hana rencana teubi. Cit keuneuk meucucoe inan ni. Apa ki? Peugah jih nyoe adék keuneuk meukawen nyoe, luka tu nyoe hana kiban nyoe. Ai. Nyoe adék kok peulaén lom. Tahu lah kok ka siat tu. Nyoe adék nyang ubit ka na mawon teuka, kiban cara tanyoe. Hana masalah mak, ai ka sambông dapu likot lah. Yah peusiap dong tumén ngon batée. Anu, keureuja jih lom. Pakon mar kan. Mai tanyoe kon tamutang-utang, apa laén tujuan tanyoe kon. Kon lagée nyan yah, nanti ketika lagée nyan cit kamoe mita keudeh-keudeh tuha meusaboh, kon lagée nyan. Cit keumangat doa bak ayah, ha, lagée nyan, kon lagée nyan. Nyoe sambông dapu. Kon miet meuleuntée lagée nyan, ya. Trek, lewat trek, lewat trek. Oh, kon mau tuan lagée mau kereta api, kereta api. Gerbong, gerbong. Wan jamé nyoe teumaku ikeue hana jideungoe lé u likot. Hana ka ada contoh, contoh, contoh. Nyoe adék-adék. Nyoe. Nyoe Nabi, oh. Nyoe meuleuntée tuha. Agak raya biu. Dam. Nyoe bulat. Nyoe meuleuntée keudua nyang tuan tanyoe. Tanyoe meuleuntée keulhée. Ingat nyoe. Nyoe lam antara lhée nyoe raseuki beda-beda. Hana mandum sama. Kadang, kadang, kadang. Kadang. Nyoe kadang. Cit kadang nyoe. Tuhan geupeuleubeh raseuki tanyoe. Nyoe. Geupeuleubeh raseuki tanyoe. Meunyoe geupeuleubeh raseuki tanyoe lé Allah Taala, jangan terlalu caper kepada mertua, cari perhatian. Makna jih peue Teungku? Bék tanyoe sabe puwoe breuh. Meunyoe tanyoe sabe puwoe breuh, sibuleuen saboh, sibuleuen saboh, sibuleuen saboh, bajée mak tuan tagantoe. Nyoe nyang meudua nyoe minder. Kadang-kadang bisa mupake ngon inong jih. Sebab inong jih pajoh breuh tanyoe puwoe. Kon malée cit kak tanyoe. Ui, teuhayôn beutih nyan ka malée tanyoe. Dikeubak tanyoe, ma pake ku hayôn ka brat di blah ho itu. Ayo, banyak nama. Nyoe gob imupake karena tatamong tanyoe. Ingat deh, ingat deh, ingat deh. Mupake gob karena tanyoe. Dan ingat, meunyoe tanyoe sabe tukang puwoe, tanyoe sabe tukang puwoe, pandangan tuan tanyoe tertuju keu tanyoe sabe. Nyang dua tu tuwoe. Padahai nyang tumpôh teumulai payah nyoe. Nyang tukang EU nyoe. Karena tanyoe sabe tasuplai mencari perhatian mertua, nyang jak upaya nyoe tuwoe, tuan tanyoe. Nyoe minta maaf, minta maaf, minta maaf. Nyoe lakée maaf nyoe. Rap rata-rata, tapi hana mandum, tapi rap rata-rata. Tuan nyoe agak jeureunéh mata jih bak nyang na péng. Kok minoe, kata tu sama jih. Meunyoe nyoe mari, oh ya Allah ya Karim. Dilayani, meunyoe nyoe mari, aléh oleh kon. Yah bijéh hana tiep yah ka mita duit na. Ya bak u muda na tapeutrön bak u muda, bah keu tuha jih dai lé. Tapi meunyoe nyang nyoe mari, yah lam boh uet tapeubloe yah pakiban keu naneuk. Yah hana masalah, doh ata tanyoe sama-sama inoe. Nyoe tukang EU han jeuet, nyoe tukang peubloe jeuet. Pakon? Karena terlalu caper perhatian, cari perhatian mertua. Nyoe tersisih menjadi dendam pribadi nanti di masa yang akan datang. Bék gara-gara tanyoe tamong keunan, ini berdua nyang kawé tersisih. Jadi kiban cit cara Teungku, beuadé. Kiban? Nyoe. Buleuen nyoe tanyoe puwoe brôk saboh sak. Tak 50 bak ramé na. Tak 15 hai patéh di. Sebab langsang magun, magun langsang magun. Ya, ramé. Aneuk nyoe na meulimong, aneuk nyoe na peuet. Nyoe lom. Ya. Ramé. Aji, tapuwoe sak 50. 400 sekian yum. Tapuwoe saboh sak. Buleuen ukeue takalon na ipuwoe lewat nyoe peue hana. Meunyoe hana bék tapuwoe tanyoe. Kiban cit cara? Kheun lé inong tanyoe, "Bang, breuh ka habéh, Bang." Tenang, dah. Tiga magun teuk na. Na, Bang, meunyoe tiga magun teuk tanyoe na, Bang. Tapi Bang hana iboh puwoe, breuh tiga lé puwoe lom teulamai woe keunoe. Lakoe kak abang tanyoe, keuluwarga tanyoe, peugah-peugah lagèe nyan. Kadang hana ipuwoe ureueng, ipuwoe teungoh beungoh. Itanyoe ilikot nyan tateubiet ju. Khui ju bang tanyoe. Bang. Jak teupampet dah, bang. Kubu? Panjang ju na cerita paih tu. Trok teupampet, belok keudeh. Geulumbuk. Na warong na, duek ju na. Nyoe kupi. Nyoe kupi. Bang na péng, bang. Nyoe lakèe meu'ah lé, bang. Bang na péng. Hana. Tumpah seumuda nyan trok jinoe hana jih. Alih itu buko, hana jok ju. Padik ju bang jak keunan. Bèk an mandum meusiploh rubèe hana ju. Oh, jinoe bang. Nyoe bèk bang kheun bak kak, nyoe sép dua tanyoe nyang teupeue. Itanyoe pun bèk tapeugah bak inong tanyoe. Sép tanyoe nyang teupeue. Buleuen likot ka lheueh puwoe breueh bang. Ha, nyoe na péng 500, bang bloe breueh, bang puwoe. Bèk bang peugah bak gob laén dan bak kakak péng nyoe dari lôn. Dan lôn hana kupeugah saban. Sép dua tanyoe nyang teupeue bang. Meunyoe lagèe nyoe cara tapeutimang bang tanyoe, oh ya Allah sayang keu nyoe. Gohlom tapeugah ka dianggô. Nyoe bang. Bang, tajak keuneuk jak jeuet. Na yum, teumpat barang taboh yum. Woe breueh lé bang tanyoe malam sa. Tanyoe bak keu bak inong tanyoe. Kiban dek, teungoh buat takheun kiban dek, mantong na breueh dek. Kai puwoe lé bang, alhamdulillah. Kan, na rezeki bang, pada si tanyoe jok. Buleuen ukeue, hui manyong. Nyoe, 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 nyoe. Nyoe kali. Hui nyoe. Sebab kon peulai lagèe nyan tahu cit ngon tanyoe. Mawai teumando jih keunan. Cit ngon tanyoe pancuri-pancuri manok dilèe. Manok cit ngon jih. Memang buet. Nah, mampu. Enggak mampu. Nah, péng. Péng tu. Nando. Boleh ikut meunan kon lôn puwoe breueh, kemudian boleh meunan bang puwoe breueh. Dak jeuet bang tanyoe beukeue nilai sama lé tuan tanyoe. Bèk beda pandangan. Bang hana meupaké ngon kak, lôn pih hana deungoe. Apèng nyan keu nyan, nyan apèng. Meupimpe sana ngon bang lôn, meutabu-tabu nyoe lam kama. Nyoe taseumayang cak lasah lé lam kama, untung bang hana bang seumayang. Ka untung bang. Nyoe na péng 500 lôn kheun bak kak. Lôn jok péng, lôn pih hana lôn kheun bak inong lôn. Nyoe péng 500, bak sinoe bunoe lôn tabu saboh-saboh. Bang puwoe, bèk daya 15 kilo han sép, amé. Bang mita ju nyang 50 kilo. Bak kon beulaén. Nyoe bèk bang kheun, bak bang bèk bang kheun. Padahai bang laju jok. Nyan laju pilih bang. Sép dua tanyoe. Nyoe meunyoe lagèe nyoe tapeutimang nyang sumando keunan bak, oh ya Allah ya Karim. Di dunia tanyoe lapang, di akhirat kita mulia nantinya. Insya Allah. Lagèe nyan cit watèe uroe raya buleuen gèt uroe gèt. Bang, bang, bang nyoe péng teupuwoe kupi. Kemudian bang duek bloe breueh. Lôn tukang bajèe, tukang bloe bajèe mak ngon ayah. Aman dah. Bèk tanyoe mandum. Dan inong tanyoe watèe nyan hana bisa ipeuteubiet haba nyang kon-kon bak kakak-kakak ai. Sebab buet péng rayeuk dak masalah, ya. Meunyoe aneuk miet raya su bak ureueng tuha ngon sebab péng. Inong tanyoe bisa idop kakak-kakak ai ngon sebab tanyoe na péng. Dan nyoe nyang meusti tajaga. Nyoe nyang meusti tajaga. Dan le keujadian-keujadian nyang mudah-mudah lagèe nyan jinoe. Makanya kakak-kakak, ibu-ibu nyoe, terutama nyoe bagi adik-adik lôn tuan nyang na raseuki. Nyoe adik, jangan kalian hancurkan satu keluarga ngon sebab awak nyang tamong keunan. Nyoe ingat ya. Bèk karena tamong tanyoe keunan, hancur keluarga gob. Muphom kan? Muphom? Muphom? Muphom bak bèk ni. Kalau lagèe nyoe lôn peugah na muphom jih. Ingat, ngon tajaga udeb-udeb nyoe uroe-uroe. Nyoe tanyoe pit mil, kemudian sigoe-goe bang, tanyoe takalon Pasopati tutoh, Pasopati tutoh, itu biasa sigoe-goe. Tik lé Surya saboh. Bang, poding tu kan. Nyan sigoe-goe keunong bensin, sigoe-goe keunong Pertamax. Lé nyan hi. Bèk enteuk ban takalon Pasopati deh, dak bloe saboh pak Pasopati. Nyan saban udah ingat nyai. Sigoe-goe lagèe nyan. Jadi maknanya lagèe nyan. Man teungku, teungku na teungku peubuet lagèe nyan, teungku ngon bang-bang ipa teungku, teungku. Hana. Maka kon cit teungku peugah bak kamoe lagèe nyan teungku. Karena hana bak lôn ka kupeugah bak awak nyoe. Ma teungku maka hana teungku peubuet karena lôn meukawen ngon aneuk inong sidroe. Makanya seulamat lôn. Awak nyoe nyang keuneuk seulamat mita niniak sidroe. Inan masa kupeugah. Lé aneuk adék awak inong, adék awak inong, keu hana kupeugah. Apa kupeugah peue cit inan ju? Hana payah kupeugah, ikan keuneuk jak lé, nyoe pak peh gak bloe buet, bak awai dalam. Pada lam buet inan, sama cit baju-baju inan. Gayeng nyoe keuneuk aman dek lôn, pak aneuk inong sidroe, nyan nyoe. Meuhai lamé biôh tuboh hana masalah, tutoh ju lé, lapang keuh. Tapi lagèe nyoe. Nyoe ibu-ibu lagèe nyoe, nyoe. Nyoe ibu-ibu lagèe nyoe, ibu-ibu. Nyoe ibu, nyoe ibu lagèe. Teuateuh 15 minit teuh nyoe tu. Nyoe. Nyoe bleueng cit keu jilamé nyoe. Bleueng cit. Bleueng jilamé nyoe. Sebab le maksiet dinoe di luwa kakak ngon sebab jilamé meuhai. Maka nyoe malam nyoe kon lôn peutron jilamé aneuk awak nyoe kon. Lôn cuma ingin memberi masukan bahwa jilamé aneuk tanyoe nyan kakak kon yum daripada tanyoe nyan adalah syarat untuk sah calon linto meukawen ngon aneuk tanyoe lam akad nikah. Kon yum. Meunyoe yum aneuk tanyoe hana ék saboh yum. Darah ilée tapeulahé ngon ie mata tapeurayeuk dilée. Nyang muda-muda teungak ilée boh. Nyoe kubantu awak nyoe, ngat bagah. Nyoe meuh meuhadai. Nyoe meuh meuhadai nyoe. Bèk awak nyoe pike mantong peuet seungoh kan. Limong peuet. 6 juta. Lam. 6 juta. Meunyoe keunong 10 manyam, 60. Han meukeudeh tu mat nyoe. Banyak dah. Makanya dong, pakon kadang-kadang aneuk nyang meucewek takot jih, imé takot jih, imé takot jih. Kon han jimeukawen ngon aneuk tanyoe, pakon jih jilamé hana. Meuhai. Makanya peutron biôh. Ilôn beurani lôn peulakée kureueng lé lôn peutron, pakon sabab lôn ka lheueh meukawen. Meunyoe lôn gohlom seolah-olah enteuk lôn nak sulam. Kan? Dan lôn aneuk lôn inong bandua. Malée tanyoe teungku, meunyoe taboh aneuk tanyoe miet jilamé, aneuk gob meuhai malée tanyoe teungku. Peue malée? Basa lé malée. Mina nyan agak jeuet. Lôn keuluwarga mulia teungku, lôn na pangkat ngon jabatan teungku, lôn S1 teungku, lôn S2 teungku, kemudian aneuk lôn S1 teungku. Kemudian lheueh nyan kon ayah teungku pegawai negeri cit teungku, mulia kamoe teungku, maka hék kamoe didik aneuk kamoe peumeuhai jilamé. Eh, bukan harga anak kalian mahar itu. Kalau berbicara mulia, kalau bicara mulia, lebih mulia Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ureueng nyang paleng mulia lam donya nyoe Nabi Muhammad. Tapi peue jilamé aneuk satu-satunya Fatimah dengan Saidina Ali? Peue jilamé? Na rayeuk? Ha, cuman baju perang Saidina Ali yang diberikan sebagai mahar. Hana peue malée, daripada maksiet. Maka murah biôh, mangat lapang langkah kamoe. Ureueng inong nyang paleng gét kheun lé Nabi ialah perempuan yang paling sedikit maharnya. Paleng biôh. Ureueng agam nyang paleng gét, ureueng agam nyang paleng le jok jilamé. Nyan mayi. Ma meunyoe hana peue tajok. Kok nyan masalah hi. Nyoe. Ureueng agam nyang paleng gét nakeuh ureueng agam nyang paleng le jok jilamé. Ureueng inong nyang paleng gét ialah ureueng inong nyang paleng miet jilamé. Dipeugah lé inong, "Padit jilamé, agam?" Lhèe manyam. Kheun lé agam, lôn tamah 10 manyam. Nyang gèt agam. Tapi, padit jeulamé, lhèe manyam, manyam seungoh jih. Nyan ancu agam. Nyoe nyang layak-layak, nyang layak-layak. Nyang layak-layak, nyang layak-layak, ya. Kalau 10 manyam ilakèe kureueng tujoh dan limong manyam, itu wajar. Sebab kon mangat mita péng jinoe kakak adik. Sebab geutanyoe sigohlom taboh jeulamé nyan taduek rapat nenek mamak. Nyoe lakèe meu'ah, lakèe meu'ah. Sebab lôn rasa cit lagèe nyoe. Nyoe aneuk bak kamoe, aneuk-aneuk kamoe, kamoe pulang jeulamé bak wali-wali, blah deh padit, blah deh padit, blah deh padit. Geutanyoe kadang bak muayang-muayang takheun. Bak keumangat-mangat. Ye linto cot ôk i. Aneuk tanyoe kana ureueng teuka padit jeulamé itu uju. Blah nyoe 15. Blah deh 10. Sebab lumrah jinoe 10, nyang biasa igoe 10 jinoe, 10 nyang biasa igoe. Nyoe. Lapan. Kon tacok teungoh 10 ah. Cok teungoh, bèk u até, cok teungoh. Tapeugah bak gob cok teungoh. Aneuk gob biasa 10. Oke, linto aneuk gob kadang han saban ngon calon linto aneuk tanyoe. Bèk sampai singoh kon itamong lam pikeran aneuk muda-muda daripada tameukawen resmi gak ipeudrop pre. Nyoe nyang jeuet keu masalah. Makanya salah saboh cara tanyoe peukureueng maksiet kakak ibu. Salah saboh cara peukureueng maksiet nyan keuh bak tanyoe ureueng tuha. Nyoe kon lôn peutrön jeulamé aneuk awak nyoe keuh. Bèk ilèe, nyoe inoe na saban ngon Labu Haji? Na péng angoh inoe? Hana. Jeulamé dong. Alhamdulillah, ha. Kalau bisa, kalau bisa, kalau bisa, nyang kira-kira meunyoe ék tanyoe nyan duek igoe ék, lagèe nyan. Ilmu cubit daging. Lagèe nyan, ya. Lôn aneuk lôn Teungku kuliah, Teungku, aneuk lôn kuliah S1, Teungku. Bèk awak nyan pike S1 meuyue dak jinoe meusifeuet S1. Nyan lam paya nyang kong guru-guru seumula S1 mandum, jeuet nyoe. Meusifeuet S1, kuliah nyan. Jangan kalian bangga dengan S1 kalian. Hana. Kecuali aneuk awak nyoe jok bak dayah, bak pesantren, meuhai jeulamé biuk, nyan hana masalah. Pakon hana hék lé kamoe peurunoe. Ayat seumayang hana payah kamoe peurunoe, sifeuet 20 hana payah kamoe peurunoe, keuwajiban kamoe teubat jicit ka jeuet dalam dayah, cara turi seumayang, cara manoe wajéb hana payah kamoe peurunoe, kemudian masalah haid dia sudah mengerti hana payah kamoe peurunoe, hana hék lé kamoe. Nyoe nyang S1 meuhai jeulamé, nyang aneuk dayah murah jeulamé, pakon awak nyoe padé. Nyang S1 tamah hék kamoe turi nyoe. Peurunoe lé ayat seumayang, nyang batat tungang lagi. Ini jih. Maka jika kakak ibu-ibu, tolong turunkan sedikit. Nah, sedikit. Betul, Ibu. Supaya selamat kamu yang muda-muda. Ramé ureueng tamong teungoh gampông tanyoe. Teungku-teungku idem tamong. Kena, tapi bai deungoe lé gob ho rencana kah keudeh u gampông Kuala Ba'u. Kuala Ba'u, Kuala Ba'u. Rasa lôn bèk ka tamong lôn kali. Oh, jera lôn. Tadi hana jadi. Tadi makanya ada satu. Tapi lôn teupeudeh cocok cit lagèe nyoe. Cocok cit lagèe nyoe. Karena masalah daerah Meukit, daerah Sawang, hana tupat that lôn, sebab lôn keuneuk meukawen hana kuda lôn, hana nyoe masalahnya. Inan boh kaya, boh gasien limong manyam. Di ateueh limong manyam hanjeuet, di bawöh limong manyam jeuet. Meubeureh kan? Nyang gob tamong lapang até. Tinggai peusiap 30 dong. 30, meuteumé limong manyam. Aduh, selesai. Nyoe gohlom malek lom. Bèk sampai linto watèe lheueh meukawen, ha. Kira ih meuka ih keu jeulamé meuta. Nyang tukang tanggong singoh aneuk tanyoe cit. Sundek meulintèe. Lagèe nyan. Maka peukureueng biuk kalau bisa. Kalau bisa, kalau bisa, lanjut, lanjut, lanjut. Ilôn hana lôn yue nyoe. Cuma lôn agak-agak jih, agak-agak brat jih keunan. Kalau bisa, ya. Kalau bisa. Lagèe contoh laén. Nyoe sebagian dari Pada kita itu, yaitu melarang maksiat, menegah maksiat. Walaupun hana deuh tanyoe tam maksiat, tapi tanyoe pada intinya dinilai oleh Allah. Nyoe keuh nyoe hamba-hamba nyang tukang melarang maksiat atau tam maksiat atau menghalangi maksiat watèe udép di gampông dilèe. Geupeuleubeh ngon Allah di akhirat nyoe. Lagèe nyan. Sama lagèe nyoe. Nyoe lakèe meu'ah malam nyoe. Nyoe nyang ka lheueh ka keu jép ju. Faham ya? Nyang ka lheueh baju ju dia. Lagèe nyoe. Palestina sekarang sedang digempur habis-habisan oleh Israel. Aneuk-aneuk miet digantung udép-udép lé awaknyan. Tijôh ie mata takalon lé, tijôh ie. Oleh Zionis Israel, mudah-mudahan bubagaih kiamat Israel. Laknat lé Allah Taala. Tapi bèk sidang lakèe lagèe nyan. Beugeupeuselamat lé Allah Taala warga Gaza nyang mantong na. Amin. Nyang ka hana lé beugeunilai syahid di hadapan Allah Subhanahu wa Taala. Amin. Masalah Israel, ya Allah, kamoe seurah bak Droeneuh, ya Allah. Amin. Kiban nyang galak Allah bak Israel. Sebab nyoe tameudoa, nanti kon beupaléh Israel. Beuhanco Israel agak brat biu. Jadi kiban cit leubeh gèt taseurah ju bak Allah Taala. Kiban mau Allah bak Israel, Allah leubeh tahu. Jadi tameulakèe bak Allah supaya syedara tanyoe Palestina itu selamat. Kemudian, apa nan nyan? Kemudian aneuk-aneuk nyang na di Palestina beuseulamat dan nyang ka meuninggai beusyahid. Bèk takutuk lé Israel. Jangan kita kutuk dulu Israel, sebab Allah itu Maha Tahu. Teuingat lôn saboh riwayat. Nyoe cara meu'en kutuk-kutuk, cara meu'en-meu'en bu. Nyoe, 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 nyoe. Tiak tu. Nyoe tu bola tabon keunan. Dilèe, dilèe, nyoe dilèe, dilèe dulu sekali. Na sidroe teungku. Kemudian teungoh lewat bak jalan. Teungoh lewat bak jalan, lewat sidroe inong pakai cadar. Icukéh lé teungku bunoe, maka teungku hana mandum gèt jih gai. Burék jih akai. Nyang lagèe lam filem Malaysia Walid hana. Walid nak Dewi Boy. Bulan tidak. Ini film yang menghancurkan nama baik ulama. Nyoe kakak ibu-ibu. Nyoe Walid nyang na janggut nyan. Nyang paih bak janggut dah hilang. Tahu kan? Ah, ina nak penonton bila nyan. Lewat bak beranda tiga-tiga. Ina kupikir pakon na awak meujanggut sidroe, kemudian na inong sidroe, Walid nak Dewi boleh. Ina, nonton-nonton tanyang kira ai. Geulanteueng. Dah. Anak abang nonton. Cuman, karena lagèe nyan nonton. Nyoe drama yang model begini ini, film-film yang lagèe nyan menghancurkan nama baik para ulama kita. Ya. Awak Wahabi, awak tai bilang. Supaya hancur walid-walid tanyoe, abu-abu tanyoe. Nyoe jinoe walid iboh dua roh abu, abi. Abi nak apa tu mah tengok hom. Ha. Hom pokoknya awak nyan. Ya kan? Jadi kira jih teungku nyan hana mandum cit kita percaya. Nyoe kon teungku inoe, kon teungku pat laén keunoe. Teungku nyang hana lam dunia. Icukéh inong. Watèe icukéh inong nyoe kakak ibu lôn tuan ban bandum. Kebetulan perempuan yang salehah ini tersenyum. Cuma dikém ngon agam nyan, dikém ngon teungku nyan. Meukupiah meujakong jih. Maka bèk nyoe pikir teungku hana meusyaitan. Walaupun meujakong, mubulé dada syaitan nyan. Semakin tinggi pohon menjulang, semakin kuat angin menerpa. Cek lagi kan, Haji? Kalau naleueng lagèe nyoe, ndak trok angin, biasa dah, tapi bau je kalau dia tu. Makin tegak. Inoe keuh. Icukéh. Ikém inong nyoe. Namun lam hati inong nyoe membatin pun, "Ya Allah, sidroe agam nyang hana adab dicukéh lôn, ya Allah. Lôn seurah urusan nyoe bak Droeneuh, ya Allah. Lôn seurah masalah nyoe bak Droeneuh, ya Allah." Lagèe nyan lewat inong nyoe ngon teungku nyoe bunoe, meuinan laju ilak kata-kata. Jak bak keudè na jadi. Woe u rumoh, lagèe nyan trok u rumoh laju bucun-bucun. Bang saboh tuboh. Hana sadar agam bak inong nyoe bunoe. Dah. Sibuleuen dua buleuen luka nyoe makin brat. Bucun-bucun makin le. Ka meunoe na noh watèe nyan. Dokto ka habéh dokto, kemudian perawat-perawat ka habéh, kemudian dukun-dukun ka habéh, rajah meurampot, rajah nyoe, rajah jih, rajah seumapan, lah macam-macam rajah na. Hana cit. Akhirnya ibi tée lé sidroe ureuëng, "Teungku, bak saboh gampông ideh Teungku," kalau bahasa tanyoe inoe, "di Pulo Suma ideh Teungku." Jangan tau tajak. Di Pulo Suma ideh Teungku, bak ujong ideh na sidroe ureuëng tabib. Nyang ureuëng meuubat inan, luwoe dari inan hana nyang hana puléh. Mandum puléh. Geubri keuleubehan lé Allah bak ureuëng nyan. Oh, inan. Ujoe Teungku jak keudeh. Beudôh agam nyoe start Honda beurangkat. Trok keudeh. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ban dibuka pintoe lé tabib nyoe. Subhanallah. Anco muka. Jeuet lôn tamong, tamong jeuet. Meunan tamong keu aneuk muda nyoe. Lôn deungoe-deungoe bak gob, isoe nyang teubiet daripada inoe mandum puléh. Ka hék that lôn meuubat, Pak Tabib, bantu lôn, Pak Tabib, bantu lôn, Pak Tabib. Geukheun lé tabib nyan, geubeudôh tabib nyan geukalon. Nak, nyang beurita kah deungoe nyan beutôi, ngon izin Allah nyang tamong keunoe bandum puléh. Tapi lôn lakée meuáh bak kah, meunyoe model peunyakét kah, oh, hana kutu'oh peuubat. Seulama udeb lôn hantom kukalon peunyakét lagée nyoe. Tabib, tulông lôn tabib, lakée meuáh na. Meunyoe na parang jeuet kubantu gata ceumeucah, tapi nyoe hana. Meunyoe na ié jeuet kubantu gata jok untuk kadang-kadang peupuléh grah, tapi nyoe hana meutuwah. Lôn lakée meuáh na, tabib. Abéh ureuëng lôn meuubat, tabib, tabib, bantu lôn tabib. Geuduek tabib nyan dudoe geusah bak aneuk muda nyan kheun, "Nak, adakah kau punya kesalahan dengan orang lain? Peue na salah kah ngon gob? Peue na tapeusakét até gob kadang jeuet keu lagée nyoe dak kah? Nyoe kon peunyakét biasa nyoe. Nyoe teguran Allah bak kah." Geukheun watée nyan teungku nyoe hana. Hana lôn peusakét até gob, lôn buet lôn pat na ureuëng meuninggai sama dia. Meuninggai buet bak kubu. Peusakét hana. Cit kah ingat-ingat ilée kadang na aneuk gadih gob, aneuk bujang gob nyang kah peukaru kadang teusilap kah. Teuingat aneuk muda nyoe, "Ya Allah, na sidroe aneuk inong dilée kucukéh, cuma ikém, hana ikheun sapeue." Keu tabib na, nyang keu nyan na. Pak gampông i. Pokok soe nan i. Lôn deungoe-deungoe bak awak nyoe nan i. Oh, nyang nan inoe gampông inoe, rumoh inoe. Pak tabib teupeue cit nyang buet lôn. Ikah duek ju nyoe. Lôn seutôt jih. Beudôh tabib nyan engkor Honda. Beurangkat. Jak mita rumoh inoe. Akhirnya meurumpok. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Piôh, Pak. Gét. Tapi hana gata tamong, di luwa tau. Lôn keuneuk tanyong bak kah, nyoe, nyoe nan kah? Peue beutôi beberapa bulan yang telah lewat dilée rasa-rasa lôn na ureuëng peukaru kah, ureuëng cukéh kah, teungku, ah? Pat Abu teupeue Abu, pat teupeue pat, nyan cit buet lôn. Padahai cit ka ipeugah idéh bunoe. Nyan ka kuteurawang lam pikeran lôn. Nyoe hana kutusoe agam nyan. Teungku. Nyoe kubi tée bak kah teungku, ah. Kira jih teungku nyan kon-kon kah dong icukéh. Ban saboh gampông kali icukéh. Oh, brok akai. Jih inong tijih, jih tukang peukaru inong, inong jih peukaru inong, inong jih peukaru nyoe. Meujilap di inong, meujilap inong. Ilap beungéh. Ya Allah, ya Tuhanku, aku tak reda dengan perbuatannya kepadaku, ya Allah. Meunyoe lagée nyoe buet agam nyoe, ya Allah, neukutuk agam nyoe. Neukutuk. Lagée nyan beungéh ilakée bak Allah untuk kutuk, lagée nyan suara kutuk keluar, seiring dengan waktu luka bak aneuk muda jih mulai meungering. Aku, tabib nyoe bunoe iwoe ju. Ka lagée nyan, iwoe ju. Ka jeuet lôn nyang peureulée lôn. Iwoe ju. Trok tabib nyan u rumoh, ikalon aneuk-aneuk muda nyan, ka trok. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ka puléh ka? Meukiban cara pak peuubat lôn bak, nyan cit buet lôn. Buet lôn. Tenang dong ka. Ka pokoknya puléh ka. Puléh. Kira jih, meunyoe beungéh tanyoe takutuk gob laén, ternyata Allah tak akan menyampaikan hajat dan tujuan kita. Maka jih meunyoe na gadôh kaméng, bèk teunak meujeuet. Hai, bulan teudak, beuraya keupuet ipajoh kaméng lôn, beuraya keupuet ipajoh. Bèk, ya Allah, beuseulamat keu ureueng cok kaméng lôn nyan. Nyan insya Allah hana trép. Maka nyang bagi pancuri-pancuri beuingat. Leubeh bahaya doa ureueng nyang reda dengan ketentuan Allah, yaitu geulakèe tanyoe beuseulamat dibandingkan diteunak-teunak, dikutuk-kutuk tanyoe. Lagèe nyoe cit Zionis Israel. Taseurahkan mantong urusan bak Allah Taala, karena Allah lebih tahu bagaimana Ia membuat makhluknya. Dalam doa bak Allah, beuseulamat Palestina. Dan nyoe kakak ibu tuan ban bandum. Untuk tabantu Palestina hana mungkin. Ingat ya. Kadang tanyoe na péng biuk hana mungkin tabantu Palestina, sép keu beulanja tanyoe. Untuk tajak muprang keudeh bantu Palestina hana mungkin. Tapi setidaknya kakak, ka han tabantu syedara tanyoe nyang na di Palestina, bèk tabantu musoh daripada musoh daripada syedara tanyoe nyan untuk mereka membombardir daripada syedara tanyoe nyang na di Palestina. Makna jih peue? Cobalah sedikit demi sedikit kita coba agar peue mantong nyang na kaitan ngon Israel adak jeuet tapiôh bloe. Ngon nyan mantong, ka han tatulông bèk tabantu awak poh syedara tanyoe. Nyoe malam nyoe Aqua ka lheueh tabloe jieb ju, hana masalah. Enteuk bèk hana jieb, rugoe. Nyoe ka lheueh tabloe. Ma Teungku hana Teungku jieb Teungku, enteuk takalon lé. Nyoe sabab na iu. Dak jeuet kalau bisa, kalau bisa. Ka han tatulông syedara tanyoe idéh kakak ibu. Bèk tabantu ureueng nyang tukang poh syedara tanyoe. Nyan mantong. Nyan mantong. SGM, produk Israel. Milo, ata awaknyan. Daripada jieb Milo, dia cucu, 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 cucu. Ah, dah. Susu coklat, sama aja ngon Milo. Pesen plek, ya. Cek pula. Kemudian peurunoe bak aneuk-aneuk tanyoe kakak beusayang keu Palestina. Watèe jak bak Indomaret dak jeuet peue nyang galak aneuk tanyoe peupeugah na Israel. Beutudong aneuk tanyoe tapeugah Israel nyan. Han lôn nyan mak. Meunyoe aneuk ka ék tapeurunoe lagèe nyoe kakak, insya Allah aneuk tanyoe akan sayang kepada saudaranya di masa yang akan datang. Lagèe nyan, ka han ék tabantu, ka han ék tabantu, bèk tatulông musoh nyang tukang peuhanco syedara tanyoe nyang na di luar sana. Lagèe nyan. Nyoe malam nyoe nyang ka na Aqua jieb ju. Ha, lagèe nyan, cuba ka lheueh tabloe. Ka lheueh tabloe, dah hana tajieb, dah enteuk kan? Dah hana tajieb umpama jih. Cit ka lheueh péng idéh, lagèe nyan. Singoh kalau bisa. Singoh kalau bisa. Bèk lé. Kalau bisa. Oh, kamoe hana bisa, Teungku. Kamoe kon niet bantu Israel, Teungku. Kamoe niet jieb Aqua, Teungku. Ah, bloe ju, bloe ju, bloe. Bloe. Maknanya cuman mengajak mantong, cuman mengajak. Dan lôn nyang kutanom cit bak aneuk-aneuk lôn di rumoh. Nah, ya. Lihat produk-produk Israel nyan kalau bisa, dak jeuet kalau bisa. Mari sama-sama. Setidaknya watèe geutanyong lé Allah singoh di akhirat, bagaimana perlakuanmu ketika Palestina dijajah oleh Israel? Ya Allah, lôn bantu hana ngon peue, ya Allah. Lôn jak muprang keudéh hana mungkin, bèk kumat beudé-beudé angén hana kutu'oh mat. Nyang na, ya Allah, produk-produk nyang awak Israel po, ya Allah, lôn hana lôn bloe, lôn peuhareuem bak tuboh lôn, ya Allah, agar supaya mereka tak menyerang saudara-saudara saya yang ada di sana. Pepsodent, ata awaknyan. Pulo. Pepsodent. Lifebuoy. Pakai Shinzui, Shinzui. Shinzui. Ujoe lah, ujoe lah kakak ya. Ujoe tatanom rasa sayang bak até nyoe syedara. Nyoe hana lôn paksa nyoe. Kon lôn paksa beuleue nyoe, nyoe panitia nyoe hareuem huköm macam dekat. Kon, tidak. Tidak. Nyang ka lheueh geubloe lé panitia, jieb sama-sama, hana masalah. Sebab hana tajieb dah kali dah. Péng lé jok. Ukeue. Dan awak-awak nyang meukeudè, adik-adik nyang meukeudè, abang-abang nyang meukeudè. Kalau bisa, bang, kalau bisa, bèk tamita laba di ateueh derita saudara kita di sana, bang. Bèk biôk rayeuk laba bang syedara tanyoe nyang maté deh, nyang hana mupat mak, hana mupat ayah, bu hana teumé pajoh, ie hana teumé jieb. Dak jeuet kalau bisa ukeue-ukeue nyoe singoh, peue mantong nyang tamong dari Medan kalau bisa. Kalau bisa. Kalau Aqua gantoe ngon Cleo. Aqua gantoe ngon, kon na, ie Aqua tanyoe kon na kan? Ie peue nan ni? Imum? I tanyoe. Dan na i laén. Agak laén rasa teungku. Leubeh mangat, leubeh gét laén rasa. Supaya mangat rasa tanyoe di akhirat singoh daripada mangat rasa, ancu rasa tanyoe di akhirat singoh. Gini. Dah ya? Nyoe cuma mengajak dua pak yo. Masalah patéh ngon hana patéh. Hanya hana, nyoe kon urusan lôn. Kon urusan lôn. Mari sama-sama kita, sama-sama. Taboikot lah biu-biu. Tausaha. Ilôn teungku nyang na, teungku jinoe sabon, teungku kon nyang na sampo jinoe, nyang na di rumoh jinoe teungku kon nyan mandum Pepsodent nyang raya kubloe teungku kon ka lheueh kupakèk teungku. Kiban nyang ka na peuhabéh. Bèk eunteuk pada cok Pepsodent kah ka tangkurak kah ha. Tacompok ju inan. Kon lagèe nyan, nyoe ka lheueh tabloe. Nyoe nyang gohlom tabloe keu nyoe. Tak jeuet bèk lé kalau bisa. Dah, hadirin kaum muslimin dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Taala. Biu teuk sebab jilèe boh teuk. Nyang keudua, ureueng nyang hanco pahala, ureueng nyang hana nyang hanco pahala puasa tu ghibah. Nyang keulhèe peue? Namimah, adu domba. Nyoe adu domba jinoe bang, ini keren adu domba sekarang. Hana meusti teubiet dari lam rumoh, dari lam kama bisa taadu domba gob jinoe ngon HP, media sosial. Betapa banyak abu-abu nyang dibanci lé gob ngon sabab buet tanyoe. Padit ramé teungku-teungku hanco jinoe ngon sabab buet tanyoe. Padit ramé syedara tanyoe nyang teubuka aibnya ngon sabab jaroe tanyoe. Nyoe adék-adék lôn tuan, kalian mengetik sekarang dengan ibu jari kalian. Ibu jari kalian akan kalian pertanggungjawabkan di hadapan Allah nantinya di akhirat. Ingat, media sosial, meunyoe gét tameu'en, insya Allah gét, meunyoe hana gét, mupalek tanyoe singoh di akhirat. Nyang beugét-gét nyan, bèk na adu domba. Jak bak si nyoe mupaki si nyoe, peugah bak si nyoe mupaki si jih. Kemudian peusalah si nyoe, peusalah si nyoe, jeuet mupaki gob. Dah. Kemudian nyang keupeuet, mangat bagah jeuet mangat bagah tawoe. Nyoe ka teulat nyoe. Nyoe cit ka geutik ka wajéb woe. Bila babeh nyoe lé. Nyang keupeuet. Nyang keupeuet, wal yaminul ghumus, sumpah palsu. Bak budok lôn kon lôn. Tapi nyang kon sumpah. Nyang sumpah dak, bak demi Allah lôn kon lôn tukang cut. Ah, nyoe sumpah palsu. Meunyoe bak budok lôn nyan hana kira sumpah. Nyan sulet. Halo. Kupipet ka lheueh. Peue lom gadang ho. Oh, cik wo. Nah? Wal yaminul Wat, nyan tu adik-adik nyang muda-muda ni. Wan nadhru bi syahwat, pandangan dengan syahwat. Takalon ngon syahwat. Jinoe HP. Nyoe adik-adik nyang gadih-gadih, ibu-ibu lagèe nyan, cit kakak-kakak. Jangan kalian pakai pakaian yang ketat. Bèk ngon legging awak nyoe teubiet bak keudè. Bèk ngon bajèe éh awak nyoe teubiet bak keudè. I kamoe maté laén. I kamoe dahèk kamoe trok meunyoe nyan deuh ho teubuka. Mata kamoe burek. I kamoe nyang bisa kamoe peuteun awak nyoe peulikak-peulikak paki. Tiga teuma kamoe kheun astagfirullah nyang keudua, hana lé. Astaghfirullahalazim. Atubu ilaih. Takalon mantong jih. Nyan hana lé astagfirullah mantong jih, mata keunan ju. Astagfirullahalazim, astagfirullahalazim. Ya. Makanya adik-adik jaga aurat kalian. Ngon bajèe éh nyan bèk awak nyoe teubiet. Ya, ngon daster etno sapai, etno. Kok meulagak putéh saboh? Teuta garu beudôh habéh. Nyoe kon masalah nyan jinoe, kon masalah garu beudôh habéh. Masalah aurat kalian kami menengok nanti. Nah, adik-adik yang main-main HP deh, geuhnyan cit. Ada kadang foto-foto yang tak senonoh, yang tak sesuai, yang membangkitkan kemauan kita nantinya. Nyan kiban cara tuku scroll bubagah. Benar scroll, scroll. Uma, tulah yo tu. Itanyoe kadang-kadang kan ka lewat tapeutrôn lom. Nyan duek anco nyoe kan. Nyoe dak jeuet peuteun, peuteun nyoe deh. Peuteun. Peuteun nyoe. Astagfirullah. Astagfirullah. Ya. Nonton Palestina mantong. Lagi ni. Wan nadhru bisyahwat, memandang dengan syahwat itu juga tak baik adanya. Abang, bapak, ibu, tuan bandum yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Taala. Itu yang keulhèe, keulhèe Ramadan bak Allah Taala, ya Allah, sebahagian kecil dari umatmu, daripada hamba-Mu, ya Allah, umat Muhammad, yang menerima-Ku dengan lidahnya, kemudian menerima-Ku dengan hatinya. Tok, yaitu ureuëng-ureuëng yang menjaga batal pahala puasa dan menjaga batalnya pahala puasa. Maka lam buleuen puasa nyang mangat ci éh. Nyang puasa ukeue nyang mangat ci éh. Bék teubiet-teubiet. Sebab meunyoe taéh ngon soe? Hana. Hana ngon soe. Atau bék taéh ilahan tanyoe. Hana guna keu gob. Beungoh éh ju, cok uroe beudôh. Manoe teumanyong leuhu, éh lom. Beudôh asa teumanyong asa, teumanyong asa beudôh lom, éh lom. Dua. Ka watée buka beudôh. Rah abah buka. Tak tahu eh, aman. Nyan cakap. Oh, Teungku, meunyoe kamoe éh, Teungku, lam buleuen puasa, Teungku, peue pajoh lé aneuk inong kamoe, Teungku. Maka mulai dari inoe supaya na teupeue pajoh. Nyoe mulang-ulang lôn keunoe, mulang-ulang supaya aman lam puasa. Tanyoe nyoe le karu lam buleuen puasa nyoe kakak abang tok karena beulanja. Meunyoe na beulanja dah taéh tanyoe agam hana karu lé inong. Tenang tau nyoe. Yakin kau nyoe. Maka mulai dari inoe, mulai dari inoe. Mulai dari jinoe, buleuen Syawal nyoe, maka teulak biôh. Woe inoe deuk atau singoh beungoh, jak ju bak keudè, bloe céléng saboh, céléng iték, céléng iték. Céléng, céléng iték. Tahu céléng iték? Céléng bebek. Tuléh ju bak céléng kan, céléng Ramadan. Peuwajéb bak tanyoe pasoe 10 ribèe siuroe. Wajéb. Hanjeuet that. Kalender guna saboh. Uroe nyoe na péng 250, cok 50 pasoe guna cok teuh kalender 5 uroe. Man bak gata teucenteng 5 uroe tunggu, berarti meunyoe ka leubeh 5 uroe, céléng mutang bak tanyoe. Meunyoe ka lewat 5 uroe hana tapasoe, berarti tanyoe mutang bak céléng. Tinggai peugah bak céléng, nyoe hana péng nyoe ka sabai lé. Na péng ukeue singoh 300, cok 100, pasoe cok teuh 10 uroe, peugah bak céléng, nyan kah mutang bak lôn, ngengat kah. Lé nyan jih, bak inong peugah jih. Nyoe céléng Ramadan, ikah meunyoe na leubeh bloe uroe ka pasoe jih biôh-biôh. Bak aneuk kah nyan cit, ikah nyang le tu jajan ka pasoe tiga uroe. Peugah bak inong tanyoe, nyoe peue mantong keujadian di rumoh tanyoe, boh udeb, boh maté, boh peue, boh peue, boh awak bank jak lueng keunoe-keunoe, jak intat sudah jak keunoe. Boh awak bank trok u rumoh tanyoe, nyang céléng nyoe bék buka. Adak maté lôn, maté lôn sigohlom trok puasa ukeue, kupeuingat bak kah, kuwasiet bak kah, bék kaplah. Kecuali maté kah. Sebab meunyoe maté inong, ni bu jujur ya. Kamoe meunyoe meuninggai inong nyoe hana guna péng kamoe, kalian segala-galanya bagi kami. Keupeue péng inong hana? Singoh. Nyoe kan 360 uroe, 10 ribèe siuroe, na péng 3 juta 600. Na ipasoe lé inong tanyoe biôh kadang bak uroe-uroe laén. Meunan malam mak meugang puasa ukeue, tinggai ho inong tanyoe. Meujan lé. Nyoe ka duek. Ka tôp ulèe biôh, ancô dah ho kan. Peue bang, potong bibèe angsa tanyoe malam nyoe. Kah mat iku lôn mat ulèe. Meuleukék mati kuning. Tinggai cok peusapat, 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 ka habéh dah peusapat tinggai biléng. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Ui, assalamualaikum. Inong ni kalon. Meuteumé péng 4 juta 800, umpama. 4 juta 800, habéh 4 juta 800. Tamat jaroe inong tanyoe, takheun nibak inong tanyoe. Nyoe péng kamat ikah, kah tukang beulanja. Nyoe beulanja puasa. Bék ka peukaru lé lôn. Lôn keuneuk ibadat. Lôn puasa nyoe reuncana lôn keuneuk kupuasa mandum. Puasa likot meusiuroe hana kuteumé puasa gara-gara kah. Nyoe lôn keuneuk jak taraweh bupah, keuneuk kupuasa, keuneuk kuéh-éh puasa nyoe. Nyoe péng 4 juta 800 tanggong jaweueb kah dan kiban galak kah. Pokok itu puasa, titik. Nyoe lôn keuneuk éh, bék ka peukaru lôn. Nyoe lagèe nyoe tajok bak inong tanyoe, tinggai dah peusan saboh. Ilôn pokok jih seupôt uroe Samsu Black saboh. Ata meunyoe hana nyan karu ujong-ujong jih. Alah, parah deh, wah. Nyan dak taéh dari beungoh trok seupôt bang han beungèh inong tanyoe. Ibu-ibu, kalau lagèe nyoe cara geujok péng bak di lakoe nyoe untuk beulanja puasa, lakoe nyoe, na beungèh bak nyoe. Ha, na deungoe? Kamoe nyang penting man. Duit. Hék kamoe hana masalah lah. Awak nyoe éh, éh ju. Lagèe nyan. Tapi meunyoe péng dan beulanja han éh buet, nyan ka ék kana roti. Dan tanyoe bang, meunyoe na beulanja lam buleuen puasa nyoe kon ibadah mangat. Hana beungèh-beungèh nyoe. Lheueh meubuka bukok sikat ada TV nan, yo, kacok kok ya. Pat TV. Hana yah, bak mak ka katanya. Mak kok yah, bak mak lah, mak tuwo mak, mak kat dong. Nyek-nyek dak kah, dari awai dah peugah saboh teupeu. Enggak lah kan? Nong tanya belum. Duit nah. Kalau dia tarawih mangat hana pikiran. Tapi kalau péng dan keureuja han tajak tarawih, ék mangat tu. Allahu Akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Nyoe inong ka tincu aja jua bak. Ka 3 minggu bau gom tapi nyan buka, bau gom tapi nyan buka. Alah, cinta ulôn ya Allah. Kot lagi keureuja teungoh mo. Di awak jih nyang na péng tanyoe bak jih beumaté hai tem bayi lagèe bintang tiga tu mah awak. Ka kureueng takheun, dalam seumayang takheun kureueng. Nyan di kureueng jih takheun tu, keu takheun, keu teungku imum. Teungku imum meulihat sampung itu mah. Ka kureueng. Juga nak tanya pekerja bang ada tubik, anak mangat tuan tanya ikut. Ini meulihat sampung itu mah hana ureueng laén. Fatihah dia cerita. Ayat panjang-panjang dah, ayat betul ni. Kuteungku, tapi meunyoe teukeudi umpama jih tanyoe na beulanja cit lapang, jeuet lapang. Tawoe rumoh muka inong jeureunéh. Hana iju lagèe muka baneng. Ya, ya. Cobalah, coba. Sebab permasalahan yang paling le lam bulan Ramadan tok karena beulanja. Laén hana. Dan nyoe takoh ilèe supaya tenang batin teuh. Cara jih nyang lagèe nyoe. Mulai teungoh beungoh, bloe céléng saboh. Nyan céléng nyan som beugèt som. Bèk ureueng, iblih bèk teuba. Pat, yue teuba éh. Lop, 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 lop. Hanjan taté ya, hanjan taté. Mungkin brat tanyoe jinoe bang, insya Allah lapang tanyoe malam meugang jinoe. Ci ujoe kalon. Hana pati. Sebab tanyoe meunyoe malam meugang nyan kan beulanja untuk ongkos cit kana. Beulanja puasa tinggai nyan. Nyoe, teungoh lam meugang pun dah keureuja tanyoe. Kita peusiap ju teungoh lam meugang untuk ongkos ngon bajèe uroe raya. Selesai nyoe. Ongkos 200 kilo. Sebab tanyoe hana ramé rumoh. Aneuk dua, inong sidroe, tuan tanyoe sidroe, tuan tanyoe hana lé gigoe. Mang tabloe ongkos geupeu, nyang sipak-sipak ngon lidah, nyang sipak-sipak ngon lidah, maka nang guna cit. Ha, tabloe ongkos bagoe aneuk meusaboh, hana guna. Hana guna. Tuhan, tuan tanyoe ka tuha, tuan tanyoe ka tuha. Hana lé gigoe. Pesta blender ongkos ya, bukan besar lagi. Jadi, aman. Hadirin kaum muslimin dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Taala. Cara lagèe nyoe aman tanyoe puasa ukeue. Insya Allah, insya Allah, aman puasa ukeue. Jadi, momen Syawal nyoe ibu bapak, dak jeuet taboh keu persiapan bagi tanyoe agar puasa Ramadan ke depannya itu bisa tenang dan bahagia kita. Enak kita melaksanakan ibadah puasa, mangat dan tenang tanyoe bak watèe nyan, insya Allah. Cara jih kiban tuboh lagèe nyoe. Paksa tuboh tanyoe dek, 10 ribèe siuroe. Tanyoe keuluwarga ubit, 10 ribèe jeuet. 5 ribèe jeuet jih, nyoe keuluwarga ubit. Tapi rata-rata lôn, meunyoe jinoe, 10 ribèe lah, leubeh kureueng. Meunyoe na 20, gèt cit. Meunyoe na 20, gèt. Meunyoe hana 20, 10 pih jeuet. Sebab singoh beulaén tigo tajak meu'en hana péng 200, nyaman gak karat nyoe. Tateubiet simpang peuet na cit le tak peue deuh. Jagong panggang, sate bakar, wie nyoe, wie jih, eungkot jih, eungkot nyoe. Jinoe manok hana payah tabloe lé cit, kai panggang nyan jalan. Di awak ipot-pot lagèe nyan. Tanyoe puasa. Lewat inan, ai, mangat rasa ya lagèe nyan. Inong nyang likot cit nyan, "Bang, woe tu tabloe nyan, Bang." Jeuet. Latihan berdoa berhabis, berhabis. Tapi meunyoe na péng lagèe bak inong nyan, kok mangat dah? Nah, mangat, ya? Oh, tabloe nyan, Bang, péng bak kah, dumpeue bak kah, nyan urusan lôn. Sebab beulanja nyang paleng gèt kok bak inong. Sebab inong nyang paleng carông beulanja. Inong paleng carông beulanja. Kue, meunyoe tanyoe tiga bloe. Ambo nyoe dua bloe, ambo nyoe 10 ribèe, nyoe 5 ribèe, nyoe 5 ribèe. Inong han. Dipilet hati dia ni. Dipilet. Nyang agak-agak meulekek ai cungke dia buat. Ada kena. Jok beulanja bak inong, insya Allah aman tanyoe. Boh tomat aja kalau. Cara inong boh tomat. Oh ya Allah ya Karim, ulang-ulang lôn peugah. Ya kan? Awak bloe campi rayeuk nyang kuneng ujong ai piléh. Dipiléh, iya jagoe hana masalah. Nyang bèk tu'oh kuneng ujong. Itam ujong, bèk. Sebab pakon, meunyoe kuneng ujong, itam ujong, hana item lé uroe peuet uroe. Bagah bu, mulat. Tanyoe agam, main kira ju. Bang, sikilo. Dari nyan ju. Boh brok, boh putôh, nyan, nyan ju. Hana, tanyoe hana kontrol tanyoe. Inong, boh tomat, dia kata. Itamong moto boh tomat keunoe. Cayée siteungoh. Buet awak nyoe. Ibloe sikilo, 6 kilo hanco boh tomat nyoe. Ipicit-picit. Awak po boh tomat iju nyoe ko. Bèk teuga dak ka picit ka leumiek ya ka, amat leumiek cit ka leumiek au, ikut. Tanyoe agam hana dibanding awak. Nyan duek, nyan duek. Maka jok beulanja bak inong. Bloe bajèe, jok jak pungon inong bloe bajèe. Hai lak jén nyoe. Ka paih bak mata, ka timbang bak badan, 15 ribèe hana bisa kureueng. Nyan habéh. Hana ipeuduli putôh tulok jak keulileng keudè. Nyan ka sifeuet ureueng inong. Tanyoe kon ka lagèe nyan. Tanyoe bloe bajèe ka kalon. Tamong lam keudè gob, padum jaweueb bang? 300. Nyan jeuet. Dua lapan. Dua seungoh jeuet. Tamah biôh teuh bang. Meunyoe jeuet dua seungoh putôh. Iputôh lewat keudè jok péng. Inong han. Padit, lhèe seungoh. Hai dah. Potong 50 jeuet, gitu. Keupak-keupak ureueng po keudè. Makai meunyoe na lambung, bèk meukat keudè jih. Lambung nyoe. Sebab kakak nyoe ibu bapak nyoe lakèe meu'ah, bung lakèe meu'ah. Nyoe kon lôn bela ureueng meukat keudè, meukat keudè biasa kon. Kon lôn bela kon. Memang bajèe nyan meunyoe uroe raya cit ipeumeuhai meunan. Lôn awak meukat bajèe jameun, awak meukat bajèe. Kuék Medan. Kujak Medan cit, jak beulanja cit uroe raya cit dipeumeuhai bajèe. Makanya kadang-kadang ibu bloe 300, 350. Nyan mah cit di ujong laba nyan tapi. Tapi bèk lakèe 150. Hana iwoe péng gob. Hana iwoe péng gob. Na cuba kata. Dikeliling keudè ya. Jak mita murah mon-mon be. Nyang keudè jih sama, 140, kemudian 350, keudè jih 345, kemudian 340, 350, kemudian kok murah na murah 340, ha? Dikeliling pataboh aja. Mucilé apa ya, masalah. Na nyang tuwoe kadang-kadang keudè toh 340. Nyang tu. Dan prinsip tanyoe agam, meunyoe ka tanyong sigoe ka teubiet lam keudè, malèe tabalek. Agam? Tanyoe agam malèe tabalek. Meunyoe ka tamong sigoe, hana sabe, malèe tabalek, tanyoe agam. Inong, 14 goe hana malèe. Pokoknya mau demi. Cit ka lagèe nyan, nyoe geupeugöt makhluk yang namanya perempuan itu, itulah perempuan. Oh ya Allah ya Karim, luar biasa. Tahu dah? Makhluk terkuat di dunia nyoe kawan nyoe. Ras terkuat di dunia. Nyoe kai budoh awak nyoe habéh nyoe. Lagèe nyan dah. Peue awak keudè tanyoe lakoe hana yum bainong nyoe. Tanyoe kepala keluarga kok lam kakè, di rumoh kok awak kepala keluarga. Hana peugah, hana peugah. Di kala nyan. Ka bagi tanyoe, ka nasib tanyoe, lagèe nyoe cuma. Terima ju. Hana peue mita laén, ada mita laén lagèe nyan cit. Lagèe nyan cit. Paki cit terima peue nyang ka na ju. Lagèe nyan. Mungkot di bidang belanja, jok bak inong. Inong carông. Meuga ungkot awak mugè, meunyoe teukeudi mugè hana carông, meuhadap awak inong, bengkak dua go, dua go. Betul? Awak mugè ko carông dak aneuk leugai peuduek bak teungoh bagian gedung bumi. Ada sama tumpuk, gitu deh. 25, lah ni. Mbah be noh. 15 leubeh hana iwoe péng ka, hana iwoe péng, iwoe ka gaya noh. Mangat deh, iwoe takot. Kadang-kadang bèk hana mangat awak mulia ibu sidang kata. Bèk ka peugah-peugah bak gob ka idéh 25 beujeuet. Dari 25 15 ribèe. Kali pasalang kantong 15 ribèe. Nah, iya minang. Ha? Ka habéh pasalang kantong, ka tamah dua ni. Oh, lagèe nyan ka? Oh, lagèe nyan ka? Nah. Makai awak mugè meunyoe hana timang, tameukeue dak bak awak inong, hana ibloe. Kon jinoe na bloe, ngon-ngon ni pakat bèk bloe katanya. Nyan timang jahanam awak nyoe. Hana peue bloe bak nyan ada ong tumbek, ong tumbek gitu. Kita nyoe meunyoe ka ikheun ong tumbek, dua goe tajak, ban dua goe payah ada umbuk nyoe. Nah, boleh. Jadi gimana cara? Nyang keu jih beutapeutimang, nyoe beukeunong. Gimana cara? Nyang ka awak mugè nyang ka peungalaman cit keunoe. Tamah keu bang lagèe. Itamah, watèe icok lam raga sang-sang cit agak saboh raga. Tapi watèe itarek dua neuk itu. Dua neuk itu meulekiban cara imat hom. Dua neuk. Cit geutik. Tamah beuna kureueng beuna. Makai inong nyoe keuh nyang paleng carông beulanja. Tanyoe agam dak jeuet piôh beulanja. Jok beulanja bak inong. Insya Allah, ngon demikian aman tanyoe. Lam puasa, jok bak inong, aman. Insya Allah. Insya Allah aman. Makanya abang-abang lôn tuan bandum, tanyoe lam bulan Ramadan, jok péng bak inong. Insya Allah aman. Dan kon luar Ramadan, di luar Ramadan lagèe nyan cit. Tanyoe padit beulanja tiep uroe 50 ribèe. Oh, na uroe nyoe peumain 600, jok ju bak inong. Nyoe beulanja kah untuk 20 uroe. 20 uroe paki 600 ho. Pokok carông-carông keu kah. Ka bloe eungkôt masin nyang 2 kilo. Dah lheueh nyan teuh ka bloe eungkôt nyang 2 dah. Oh, masin dah macam salah. Nyan tong. Bloe manok jam 20 sangka. Tapi nyang bèk 20 sangka, saboh sangka nyang ka bloe takot meurutoh mai rumoh. Bèk ka bloe manok alek, ka bloe manok moto. Lagèe nyan, lagèe nyan. Enteuk na peureulèe curoh-curoh. Inong tanyoe, aneuk tanyoe deuh, icuroh manok, ilak inong. Tapi nyang tanyoe ka hana lagèe nyan, tapi inoe keuh carông jih sidroe ureueng inong bak dipeusamang, bak dipeutimang lakoe. Lakoe lôn ureueng hék, lakoe lôn ureueng keureuja. Dak jeuet beulanja nyang jijok lôn peusapat-sapat. Beulanja lôn dit-dit, beulanja nyoe dak jeuet lôn hemat-hemat, agar lakoe lôn bèk meukarat dak ukeue teungoh jadi keureuja. Carông ureueng inong, seutia inong tanyoe seubeutôi. Cuman hana deuh seutia inong bak tanyoe bang. Makanya ramé agam banci keu inong, hana deuh seutia inong. Seutia inong tanyoe. Tenang, tenang, tenang. Jadi, Bapak Tuan Bandum yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Taala, 2 jam leubeh kureueng ka lôn tuan nong dikeue Bapak Ibu, ka silap bak lôn marit tupèh até lôn lakèe meu'ah. Ka Ibu Bapak peumeu'ah? Ha, jak dah meudoa, jak dakwah, dakwah, dakwah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin, wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wasahbihi ajma'in. Allahummaghfir lana dzunubana wa liwalidayna warhamhuma kama rabbayana shighara. Li jadidina.